Wrth geisio dirnad maint dy ras, ni allaf sylweddoli'n iawn. Ond ymgeisiaf pob dydd o'm hoes, fyw er mwyn blasu'r melustra. Ehanga fy ngorwelion cul, agora'r galon hon, o Dad. I'r byd gael profi cariad gwresog pur, am i ti ddanfon d'annwyl fab. Iesu, Iesu, bydd yn agos, gad mi weld dy fod yn ddigon, pob un bore dal yn ffyddlon, yn y gwyll ti'n ola cyson. Yn ola cyson. Mae poen ar byd yn treiddio'n araf o'r bywyd hwn i'th groes bren di. A heb run gair dim gwrthwynebiad, ti'n ei derbyn eto i fachu bi. Ac rwyt eto yma'n disgwyl amdanaf, yn dawel yn fy ngweddi. Ac wrth i'r geiriau ffurfio'n araf, Iesu addfwyn caraf di. Iesu, Iesu, bydd yn agos, gad mi weld dy fod yn ddigon, pob un bore dal yn ffyddlon, yn y gwyll ti'n ola cyson. Yn ola cyson. Arglwydd Iesu, ein gobaith a'n goleuni, ffynhonnell pob cariad a gras. Dyn ni'n dy garu di am i ti yn gyntaf ein caru ni. Dyn ni'n dy garu di am i ti roi dy fywyd drosom ar y groes. Dyn ni'n dy garu di am i ti ein derbyn fel yr ydym, er mwyn ein hachub a'n trawsnewid i fod yn debyg i ti. Arglwydd Iesu, ein gobaith a'n goleuni, ffynhonnell pob cariad a gras. Dyn ni'n dy garu di am mai ti yw'r ffordd at y Tad. Dyn ni'n dy garu di am mai yno ti y mae'r gwirionedd sy'n rhyddhau. Dyn ni'n dy garu di am mai gen i ti y mae bywyd, bywyd yn ei gyflawnder, bywyd am byth. Arglwydd Iesu, ein gobaith a'n goleuni, ffynhonnell pob cariad a gras. Dyn ni'n dy garu di am mai ti sy'n rhoi ystyr i fywyd. Dyn ni'n dy garu di am mai ti sy'n goleuo'r llwybr sydd o'n blaenau. Dyn ni'n dy garu di am mai ti yw ein hyder a'n nerth a'n dewrder ar gyfer y daith. Arglwydd Iesu, maddau i ni aelodau dy eglwys, a wneud yn rhy aml yr hyn a wnaeth Pedr, sef dy wadu a chefnu arnat neu dy adael i lawr. Maddau i ni am i ni fethu yn ein cariad tuag atat ti, gan wneud eilunod bach o'n traddodiadau a'n hanes. Maddau i ni, aelodau dy eglwys, am drosglwyddo ein rhagfarnau a'n siom i genhedlaeth newydd, yn lle siarad â nhw amdanat ti fel bara'r bywyd, yn lle eu croesawu, gofalu amdanyn nhw a gwrando arnyn nhw. Maddau i ni am fethu â charu'n gilydd fel y cares ti i ni, ac am i ni ymddwyn yn hunanol a balch, gan gau eraill allan. Maddau i ni am anghofio bwydo'r newynog a diystyru'r ffoadur, am ein bod ni yn rhy brysur yn hiraethu am ddoe ein heglwys ni. Maddau i ni am anwybyddu'r lleisiau a fu'n galw ers tro am ddiogelu'r blaned hardd a roddwyd yn gartref i ni gyd. Trugarha wrthym, a maddau i ni drwy dy groes. Mowldia ni yn bobl ffyddlon yn ein gwasanaeth i ti, ac i garu eraill heb gyfri'r gost. Helpa ni drwy dy ysbryd i fod yn gymuned sy'n rhoi dy gariad ar waith i draws newid ein byd. Arglwydd Iesu, gofynnwn hyn yn dy enw di. Arglwydd Iesu, gweddïwn heno dros bawb sy'n rhannu'r neges am dy gariad, a'th faddeuant, a'th fywyd newydd yma yng Nghymru. Rho iddyn nhw'r dewrder a'r hyder i siarad amdanat ti ac i dystio i ti, ble bynnag maen nhw'n byw, beth bynnag eu hamgylchiadau. Gweddïwn am dy arweiniad i bawb sy'n dysgu amdanat ti yn ein heglwysi ac mewn ysgolion. A gweddïwn y byddi'n ysbrydoli pawb sy'n trydar neu yn darlledu amdanat ti, yn siarad neu yn canu am dy gariad. Helpa ni bawb ohonom lle rydym i wneud y cysylltiad bywiol rhwng dy air di a'n bywydau bob dydd, rhwng hen storïau ffydd a'n stori bersonol ni, rhwng y tragwyddol a'r heddiw, rhwng yr hyn a gyflawnaist eisoes a'r hyn sydd yn y broses o ddod yn wir yn ein bywydau ni ac ym mywyd y byd. Fel y gelwaist ti ar Pedr, dy ddisgybl mor amherffaith ac mor annwyl i bregethu, i arwain ac i ofalu am dy braidd. Galw eto mwy o bobl heddiw, yn ddynion a merched o bob oed a chefndir, i'th wasanaethu di yn dy eglwys ac yn dy fyd. Helpa mwy a mwy i glywed dy alwad ac i ymateb, Dyma fi, anfon fi. Arglwydd Iesu, gofynnwn hyn yn dy enw di. Arglwydd Iesu, diolchwn am gael perthyn i'th eglwys, ac am bob cyfle a fu i gynnal ein gilydd dros gyfnod anodd y pandemig a'r cyfnodau clo, drwy godi ffôn, drwy siopa dros eraill a drwy gadw cysylltiad. Helpa ni drysori'r ffrindiau rwyt ti wedi eu rhoi i ni o fewn dy eglwys, ac i estyn allan at bawb sy'n unig ac wedi eu hynysu. Diolchwn am y ffordd y mae'r dechnoleg wedi sicrhau fod nifer o aelodau'n heglwysi wedi medru gweld a chlywed ei gilydd a dal ati i gyd-addoli o bell. Helpa ni i gadw yn ein gweddïau y rhai sy'n methu manteisio ar y datblygiadau yma, a phawb sydd wedi treulio'r cyfnodau clo yn yr ysbyty neu mewn cartref gofal. Wrth i ni ddechrau mentro allan i weithgareddau wyneb yn wyneb, helpa ni i ddal ati i garu'n gilydd fel yr wyt ti'n ein caru ni. Drwy brofiadau'r flwyddyn aeth heibio, a'r hyn a ddaw i'n rhan yn y misoedd sy'n dod, clyma ni'n dynach gyda'n gilydd, fel un teulu yng nghwlwm dy gariad. Arglwydd Iesu, gofynnwn hyn yn dy enw di. Arglwydd Iesu, mi groesdewais ti blant a'i fendithio, a phobl ifanc oedd dy ffrindiau agosaf. Gofynnwn dy fendith ar blant a phobl ifanc Cymru heddiw, wrth iddyn nhw ddysgu i ddal ati yn wyneb heriau newydd. Gwarchod eu meddyliau a'u calonnau, ac adnewydda eu ffydd a'i gobaith am yfory. Helpa ni fel eglwysi i wrando arnynt yn ogystal ag i'w dysgu, ac i dderbyn arweiniad ganddyn nhw yn ogystal â cheisio'u harwain. Helpa ni i ddirnad y gwaith rwyt ti'n ei wneud yn eu calonnau a'u bywydau yn barod, a gad i gymdeithas ac i groeso ein heglwysi fod yma iddyn nhw bob amser fel drws agored. Arglwydd Iesu, gofynnwn hyn yn dy enw di. Arglwydd Iesu, fe gerais di'r byd gymaint nes i ti roi dy fywyd er ei fwyn. Gweddïwn dros ein byd heddiw. Mae rhai yn dod allan o'r pandemig, eraill yn ei chanol o hyd. Llawer wedi dioddef colledion teuluol ac economaidd, a llawer heb gael cynnig brechiad eto. Helpa ni fel eglwysi i wneud yn rhan i ymgeleddu'r tlodion ac i herio cyfundrefnau anghyfiawn. Helpa ni i sylweddoli cymaint mwy ydy angen pobl mewn gwledydd tlawd na'n hangen ni, a roi ni ddewrder i godi'n lleisiau yn erbyn torri cymorth tramor. Ar ddiwedd cyfnod anodd a heriol yn hanes y ddynoliaeth, cynorthwya ni i ddysgu gwersi pwysig am degwch a pharch a chydweithio, a dysga ni i gerdded mewn ffordd sy'n fwy gofalus o greadigaeth Duw ein Tad nefol. Gofynnwn hyn yn enw dy fab Iesu, a'n dysgodd pan yn gweddio i ddweud, Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara bynyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg, canys eiddo ti yw'r deyrnas a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y lli, Twysog bywyd pur yn marw, marw i brynu'n bywyd ni. Pwy all beidio chofio amdano? Pwy all beidio thraethu glod? Dyma gariad nad anano, tra bo nefoedd wen yn bod. Ar Galfaria yr ymrwygon, holl ffynhonnau'r ddyfnder mawr, torrodd holl argaeau'r nefoedd, oedd yn gyfan hyd yn awr. Gras a chariad megis teulu, yn ymdywallt yma ynghyd, a chyfiawnder pur a heddwch yn cusanu. megis diliw yn ymddywall y mae a chyfiawnder pur a heddwch yn cusanu.